iDemocratic Alliance bikwilokishi yase-Alexandra apha eRhawutini beyokunika imbeko kwingcwaba likaJapi Vilankulu. uVilankulu wadutyulwa ngamapolisa ucalucalulo ngomhla ka-17 June 1976. Wathi esakuva ngokwenzeke eSoweto waqokelela olunye ulutsha bayokuqhankqalaza. Kulapho wadibana nokufa. Today we honor not only a young man, but a patriotic young man. Someone who decided that it was not about him or his family, but it was about the youth of South Africa in 1976. Inkokheli yeDA isebenzise elithuba wathetha ngomba wefama kaMongameli ePhala-Phala. We're still waiting for the album called Truth to come out. But it's been very, very quiet and very silent. And we want to tell the president today that as young people in South Africa, we're not going to stop asking the questions. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema yena ebesethoya ndo namhlanje naye kwacaphule ngalomba wefama yasePhala-Phala. It is only EFF that can stop the mattress revolution. Ramaphosa, the majority, the EFF has declared war on him. Why? The money that he put under mattress, he didn't pay tax on it. I-AFP ibiseSoweto. uMongameli walombutho uvele enkosini hlabisa uxelele ulutsha ukuba lingaphelelwa lithemba qha bavotele omnye umbutho onokuphatha kweli lizwe. Okanti iCOPE ne-NFP zona zithi asikho tu isizathu sokubhiyozela olusuku ingakumbi ulutsha lweli lunqatyelwe yimisebenzi kangaka. Yolisa Njamela weendaba ze-SABC eRhawutini.